Diretór Diresaun Nasionál Empregu Esteriór João P. Correia hasoru malu reprezentante sira husi Murakami Construction, Green Tech Japan no Reimei Jigyo Kyodo Kumiai durante sira-nia vizita iha Timor-Leste. Murakami Construction ne'ebé bazeia iha Prefecture Kagoshima konfirma ona rekrutamentu kandidatu na'in-rua husi ema na'in hitu, ne'ebé tuir teste iha loron 15 fulan Juñu tinan 2026, liuhusi programa Technical Intern Training ba área konstrusaun. Iha enkontru ne'e ajénsia sira husi Japaun hatete katak iha planu atu rekruta to'o traballadór 1000 iha futuru, no enfatiza importánsia atu hasa'e kapasidade lian japonés liuliu to'o nivel N4. Delegasaun ne'e mós halo vizita ba Sentru Formasaun Becora no Tibar, hodi haree direta ekipamentu no programa formasaun, no sira hatudu satisfasaun boot ba fasilidade no materiál formasaun ne'ebé iha. Ajénsia sira mós hatudu interese boot atu rekruta traballadór timoroan barak liután iha futuru, no promove oportunidade servisu iha Timor-Leste ba kompañia sira seluk iha Japaun.